kita telah pun mendapatkan isyarat daripada rakan pemulang kita Saudara Hamdan. Jadi untuk acara yang seterusnya kita terus bersama dengan Saudara Hamdan. Silakan. Terima kasih Ashraf dan juga Mahda di grandstand utama. Jadi acara kita yang baru saja dilepaskan oleh pegawai pelepasan, yaitu acara Libidar 15 pengkayu lelaki saringan B, di mana sebanyak 16 ataupun 15 buah pasukan telah pun mendaftarkan diri di adan permulaan. Jadi masih lagi di dalam zon larangan memotong alur ketika ini. Ternyata menuju ke garisan 200 meter. Perahu yang menggunakan plat bernomor 23 seperti kebiasaannya, Bintulu Port Burung Garuda terus meloncol laju di hadapan, yang sekarang ini sedang diberi tentangan yang begitu sengit daripada perahu yang menggunakan plat bernomor 42 Cahaya Putri Ruai di bawah pengurusan Hamsawi Kajang. Manakala di sebelah hujung sana perahu yang menggunakan plat bernomor 32 yang berada di kedudukan yang ketiga, yaitu perahu Cahaya Putri Lilin kepunyaan Ayahanda Haji Poli Benmat berada pada kedudukan yang kedua. Manakala di kedudukan yang ketiga perahu yang menggunakan plat bernomor 24, yaitu perahu Bintulu Port Burung Garuda. Jadi ketika ini Cahaya Putri Lilin berada di tengah-tengah kedudukan 1 dan 2, di mana Bintulu Port Burung Garuda berada pada kedudukan 1 dan 2. Manakala Cahaya Putri Lilin kekal berada di kedudukan yang ketiga, tetapi seakan-akan berjaya memintas ketika ini. Cahaya Putri Lilin berjaya memintas sedikit berada pada kedudukan yang pertama. Berjaya memintas Bintulu Port Burung Garuda yang menggunakan plat bernomor 23. Jadi ternyata sekali pengkayuhan yang diperagakan oleh pengkayuh-pengkayuh Cahaya Putri Lilin ketika ini terus menjarakkan kedudukan, di mana mereka sekarang berada di kedudukan pertama, meninggalkan Bintulu Port Burung Garuda 23 pada jarak lebih kurang 2 meter di hadapan. Jadi manakala di ujung sana perahu yang menggunakan plat bernomor 24 Bintulu Port Burung Garuda 24 berada pada kedudukan yang ketiga. Cahaya Putri Ruai berada di kedudukan yang keempat. Jadi ketika ini masih lagi rancak pertembungan di antara Cahaya Putri Lilin dan juga perahu Bintulu Port Burung Garuda ini, di mana telah berjaya memintas Cahaya Putri Lilin berada pada kedudukan yang kedua ketika ini. Apa telah jadi dengan pengkayuh-pengkayuh Cahaya Putri Lilin ketika ini? Agak perlahan corak kayuhan mereka apabila berjaya dijarakkan kedudukan mereka pada jarak lebih kurang 3 meter di hadapan. Manakala di sebelah hujung sana berkemungkinan besar berada pada kedudukan ketiga, yaitu Bintulu Port Burung Garuda 24. Jadi keperlahanan pengkayuhan yang dipamerkan oleh pengkayuh-pengkayuh Bintulu Port Burung Garuda 23 ini seakan-akan telah berjaya dipintas semula oleh Cahaya Putri Lilin ketika ini. Jadi inilah dia pengalaman taktikal yang digunakan oleh Cahaya Putri Lilin. Walaupun berjaya dipintas pada jarak 2 meter sebentar tadi, namun konsisten pengkayuhan mereka terus melakukan pecutan, berjaya memintas semula Burung Garuda berada pada kedudukan yang kedua. Jadi ketika ini kedua-dua buah perahu ini tiada jarak, tiada kedudukan untuk kedudukan 1 dan 2. Manakala di sebelah hujung sana walaupun dalam keadaan berada di kedudukan pertama, tetapi ini merupakan sudut ketika kami membuat ulasan ini, seakan-akan mereka berada pada kedudukan yang ketiga. Jadi melepasi 1 kilometer menuju dari garisan permulaan ini, ternyata pengkayuhan daripada perahu 3 buah perahu di hadapan sana berkemungkinan dalam mod ataupun dalam kedudukan 1, 2 dan 3. Di antara perahu yang menggunakan plat bernomor 3 Lanun Dina Racut mengambil tumpuan berada pada kedudukan yang pertama di kelompok sebelah kanan, dan di kedudukan yang kedua pula adalah perahu Bintulu Port Burung Garuda yang menggunakan plat bernomor 24 dan perahu 51 Kodak Berjaya berada pada kedudukan yang ketiga. Itu adalah perahu di sekelompok di sebelah kanan. Manakala kelompok di sebelah kiri ini masih lagi pertembungan atau pertarungan sengit di antara Cahaya Putri Lilin dan juga Bintulu Port Burung Garuda. Jadi hanya melintasi Tanjung Lingga nanti
barulah kesemua keadaan perahu-perahu di dalam kelompok ini akan bercantum. Dan disitulah kita akan mengenal pasti perahu manakah yang berada pada kedudukan pertama, kedua, ketiga dan juga keempat. Jadi di atas permukaan air yang begitu tenang ketika ini dengan cuaca yang begitu menarik, tiada terikan panas matahari, memberikan lagi sedikit kekuatan, daya kayuhan kepada pengkayuh-pengkayuh di dalam perahu ini sebanyak 15 orang untuk meneruskan pengkayuhan menuju ke garisan penamat. Jadi adan masih jauh lagi, setidak-tidaknya dalam lingkungan 1,5 kilometer ini terpaksa mereka harungi untuk mencari kedudukan terbaik perahu-perahu yang mereka sedang kayuhi ini. Jadi manakala di kelompok sebelah kanan sana masih lagi pertarungan di antara perahu Lanun Dinaracut di bawah pengurusan saudara Cut. Sekarang ini sedang diberi tentangan hebat daripada pengkayuh-pengkayuh yang menggunakan plat bernomor 24 Bintulu Pot Burung Garuda di bawah pengurusan Canon sedang memberi tentangan kepada perahu Lanun ataupun Lanun Dinaracut. Manakala di kelompok kedua di sebelah kiri ini masih lagi pertembungan sengit di antara Cahaya Putri Lilin dan juga perahu yang menggunakan plat bernomor 23 ini Bintulu Pot Burung Garuda. Jadi kami ini betul-betul berada di hadapan adan acara 8 dan 10 ini, menandakan hanya tinggal lebih kurang 1 kilometer sahaja lagi untuk menuju ke garisan penamat. Jadi ternyata sekali berkemungkinan besar kelompok di sebelah kanan berada pada kedudukan pertama, memandangkan mereka dahulu mencecah garisan adan permulaan acara 8 dan juga 10 ini, yaitu perahu Bintulu Pot Burung Garuda dan juga perahu Lanun Dinaracut dan juga perahu yang menggunakan plat nomor 51 di kedudukan yang ketiga, yaitu perahu Todak Berjaya di bawah pengurusan Konselor Kasdi Pandi. Jadi mungkin akan kita ketahui kedudukan demi kedudukan perahu ini kerana ada 3 hingga 4 kelompok perahu-perahu yang bertanding di dalam 3 atau hingga ke 4 buah perahu di dalam satu kelompok ini. Jadi di kelompok pertama ini sudah semestinya Lanun Dinaracut yang menggunakan plat bernomor 3 di bawah pengurusan saudara Cut yang berasal dari Seratok ini sedang mendahului, tetapi diberi tentangan yang begitu sengit daripada pasukan Todak Berjaya yang menggunakan plat bernomor 51 yang ketika tadi berada di kedudukan yang ketiga, kini berjaya memintas Bintulu Pot Burung Garuda. Jadi terima kasih sekali lagi kepada kesemua pengunjung-pengunjung yang masih lagi belum jemu-jemu untuk sama-sama memeriahkan dan menggelorakan regata Lingga 2023 ini, di mana acara yang sedang hangat berlangsung ketika ini yaitu acara 15 pengkayuh lelaki saringan B. Jadi manakala di kelompok yang kedua ketika ini yaitu di antara Cahaya Putri Lilin yang menggunakan plat bernomor 32 sedang berusaha untuk memintas perahu yang menggunakan plat bernomor 23 yaitu perahu Bintulu Pot Burung Garuda. Kemungkinan keberhasilan corak kayuhan yang diperagakan oleh pengkayuh Cahaya Putri Lilin ini berjaya mengimbangi kedudukan dan seakan-akan berjaya memintas berada pada kedudukan yang keempat. Jadi pertembungan menarik sudah pastinya akan berlaku apabila mereka betul-betul berada di Tanjung Lingga ini, di mana ada 2 kelompok perahu. Yang kelompok di sebelah kanan berada di sebelah kanan yaitu kelompok perahu 51 Todak Berjaya, di nomor 3 Lanun Dinaracut dan 24 Bintulu Pot Burung Garuda. Jadi secara mata kasarnya ketika kami membuat ulasan ini, ternyata perahu Todak Berjaya sekarang ini berada di hadapan, manakala di kedudukan yang kedua telah mulai berubah kedudukannya apabila Lanun Dinaracut yang sebentar tadi berada pada kedudukan pertama, kini di kedudukan yang kedua semakin dirapati kedudukan mereka oleh perahu yang menggunakan plat bernomor 24 yaitu Bintulu Pot Burung Garuda.
Jadi manakala di kedudukan keempat dan kelima, yaitu perahu di antara Cahaya Helang Tasik, bukan Cahaya Helang Tasik, minta maaf, Cahaya Putri Lilin, dan juga perahu yang menggunakan plat penomor 23 ini, Bintu Lupot Burung Garuda. Jadi hanya tinggal lebih kurang 4 ataupun 500 meter saja lagi, maka kedudukan ini akan berubah. Apabila dapat saya melihat kebijaksanaan pengemudi perahu 24 ini, yaitu Bintu Lupot Burung Garuda, membuka ataupun mengalihkan haluan perahu mereka sekarang ini berada pada kedudukan yang keempat. Jadi kami sudah tidak dapat mengenal pasti ada yang perahu yang terpaksa membuat pintasan dari sebelah belakang kami ketika membuat ulasan ini, kerana mahu mencari alur dan lorong yang begitu sesuai untuk mereka meneruskan pengkayuhan mereka. Jadi dapat kita lihat Khazanah dan juga Cahaya Putri Ruai menggunakan alur di sebelah kiri, dan Barakuda menggunakan alur di sebelah kanan. Jadi di sini kami memohon agar rakan-rakan kita di bagian foto finish, yaitu saudara Dazuki, untuk meneliti secara terperinci akan kedudukan perahu-perahu yang sedang bertanding ini dalam keadaan berselera ketika ini. Jadi ternyata kedudukan pertama, kedua dan ketiga memang tidak dapat saya pastikan dengan pandangan mata kasar, kerana melihat ada perahu yang berada di sebelah kiri dan juga ada yang di sebelah kanan. Ada juga yang berada di tengah-tengah sungai ketika kami membuat ulasan ini. Jadi hanya tinggal lebih kurang dalam lingkungan 400 meter saja lagi. Sudah pastinya kedudukan perahu yang berada di tempat pertama kita akan kenal pasti. Tetapi untuk makluman anda di penonton-penonton yang sedang mendengar ulasan ketika kali ini, memang kami tidak dapat mengenal pasti perahu manakah yang berada di hadapan, kerana kami ini terpaksa berada di belakang perahu-perahu yang sedang meneruskan perjuangan sehinggalah ke garisan penamat. Jadi di manakah idea kedua-dua buah perahu yang berada di sebelah kiri kami membuat ulasan ini timbul apabila mereka berani mempertaruhkan ataupun memperjudikan nasib mereka menggunakan alur di sebelah kiri ini, sedangkan kebanyakan perahu-perahu menggunakan alur di sebelah kanan. Jadi inilah dia uniknya regata Lingga ini, di mana adan penamat mereka boleh menggunakan alur sesuka hati di dalam keadaan sungai yang agak tenang. Kita dapat melihat kipasan daripada pengkayuh-pengkayuh Khazanah kepunyaan Haji Kadir yang menggunakan plat nomor 39 ini. Pada di manakah kedudukan mereka? Kerana melihat nun di hujung sana perjuangan Toda Berjaya dan juga perahu yang menggunakan plat tidak dapat dikenal pasti siapakah yang berada pada kedudukan pertama, kedua, ketiga, keempat dan juga kelima. Agak melucukan pada acara 15 pengkayuh lelaki saringan B ini apabila sehinggalah ke garisan penamat, kedudukan perahu amat berselera sekali untuk menuju ke garisan penamat. Jadi hanya melalui penelitian foto finish saja untuk kita mengenal pasti kedudukan demi kedudukan perahu-perahu yang bertanding. Jadi untuk keputusan secara rasminya untuk acara 15 pengkayuh lelaki bidar saringan B ini, kita kembali bersama dengan rakan setugas kita, Saudara Mahda dan juga Ashraf. Silakan. Apa lagi tu bang? Makai belah tu, makai belah nun. Tak faham. Pakai belah nun. Siapa si ada gelombang dah lah. Si ada lah. Si ada. Okey lah. Alhamdulillah. Okey. Abang takut gelombang. Si ada. Okey. Okey. Tahu kan? Apa tak kira tu? Kira nun. Dah. Okey. Saya ada gelombang lah. Okey. Jadi Alhamdulillah begitulah uniknya regata Lingga ini. Keadaan perahu berselera merumitkan tugasan rakan saya, Saudara Dazuki, untuk